Honda nan tadi ma? Honda ma, Honda, Honda ma. Yo, Honda tadi den paguno lu, ado salah ado panjul tadi. Bia, bia, biakan denai sanang. Kini hiduik baduo jo urang. Usah, usahlah adiak kanakan juo. Dah. Alun jo jadinyo bajak sawah di urang lai. Tapi patang alah sa ado kakok nah sawah tu. Alah indak rancak-rancak sahari den kakok sakali. Ko untuak iko jo liak, tapi urang bisiak ka mananan lai. Tu ko baa caro lai ko, baa ka dipangalai. Baru ka sanang hati, alah basobo ubek diri. Din! Alai. Manganan. Mancaliak sawah dah. Iyo tu kan lai ndak ilang tu. Iyo tak ilang. Tu. Iyo idak mah, lu nyo bajak lah. Bilo nyo kato patang. Oh, mungkin kok majak sawah lain nyo gak lu nah. Nanti se lah, saba lah den. Iyo bajanji nyo jo den ari Lasa, ari kini lah Kamih dah. Eh, saba lah. Eh, lai siko kunci ah. Salang dah deh. Kunci iyo lai sinan. Kama udah? Duo baru udah ka lapau. Dah dak lamo apo lah? Baru kah? Iyo. Ah, duo mato kah? Barang udah lah, pakai lah. Salang deh. Deh. Dah masuak banda lo, Honda den dah. Eh, dak, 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 dak. Lai nampak jalan. Lai, lai, santai ya. Yo lasuah, Din. Iyo, hati-hati dah. Iyo, iyo, iyo. Eh, lamak dah, lasuah dah. Ha, tarang jalan nampak di kacomato. Den mah mau Honda dah raun. Honda Idin yang salang tadi. Eh, deh, ko lah maleset. Banih lu nyo serak deh. Alo. Bapo kok alo dio babajak sawah den tu lai? Apo? Masin? Yo baa masin tu kan bisa. Iyo, iyo, sakakok lah sawah tu lah. Ku lah barari lo bajanji-janji, bajanji-janji panjang sajo, panek lo den kekong ah. Hah? Ayo, ayo tu. Ah, den siko kini ah. Ado nunggu dakek jambatan dah. Yo. Yo, lamak mambawa Honda Idin ko. Ha, minyak irik tu lah yo. Lah puruih daerah raun nyak tadi. Oh, lah gadang lauik, ha. Ha, ka digigih pelek lauik, eh. Cirik se gadang, eh. Ha. Kok lai aja cirik tu hari. Gadang lauik tu nah. Lek. Ha. Memang. Ndak pararaun sana. Mana? Pai ka lapau, Din. Ha. Puta-puta. Ngang ni. Tuan bola ko. Oh, tuan bola. Semen Padang, kalah panjang sen, ko lai manang ko. Oh, lain nang. Ai, lai manang. Siap, siap manang, siap main, siap liak. Siap main liak. Kamasang tang liak dah dong, ampak-ampak. Sibuk nang. Ang kamasang tang ko. Patang pi, apo, pi maurus proyek ka bukik tu. Urus proyek ka bukik? Proyek bukik. Oh, rancak ngini deh. Indak, tanah mamak tu lah, alah manang, apo, pakaro. Tu ai lai. Lalu bangun dek, makan lai. Oh, tu den kok, oh, tadi. Lah kadang-kadang lah urang lek ang jua lah galak. Ha? Ang kician bansek den kah? Sagalo ka dijua dang mah. Eh, bisuak ang ndak elok kadang-kadang deh. Ang lapeh sen kubang tu dah. Halo. Yo, Pak Wali. Oh, jadi buek koperasi tu. Pak Wali. Tu kini seleksinyo. Dia jua ka den turuk kah? Paling mah di kantua. Kini ko. Salam dah, dah, salam dah, dah. Tu kunci dah. Salam dah, dah. Sampai tu balik dah. Sampai tu balik, ya? Yo, yo. Ado ko jalan, jalan, jalan lah, lihat dua. Dah. Kunang, bo. Masuk, masuk. Dah, masuk, dah, masuk, dah. Yo, yo, yo. Deh, ko ka jalan lai. Ah, deh, deh, deh. Nanti siko deh, deh. Banta, eh. Deh, tak lamo, ah. Ndak, nanti wali dakek ko nyo. Deh. Wali. Oh, Pak Wali. Ah, ko lah proyek kaliak nan nyuruh, eh. Dah lah teh masuak dah kini. Hah. Iyo, daripado manong-manong ni iko. Eh, baru. Lalok den ciek. Andeh. Nah, mak lok iko, ampang lok talek. Ka lapau ma ko lah dah Panjul tadi ko ah. Mu betu manyalang Honda. Asa banta den ka lapau nyo. Apo nan ka lapau lah baliak lah urang mambajak tadi ka tampek den siko ah. Ko lah bantuak langau bantuaknyo siko sorang mah Da. Ndak lu Da pikia nasib den, no mah Da. Lapau ma ko lah nan batampuing. Den tu kok maleh den manyalang Honda. Ndak elok baru, ah, baru den. Ah, baru Honda, ha. Ayo, ah, bolah Da, bolah, bolah. Ah, betu. Ndak den salang ko. Kecen. Ah, den pilik. Ah, den pidie. Ceke. Mah den salang tu ah. Ko mode. Ah, cukuik lah iko se Da manyalang Honda, isuak nan ka datang lai Da. Den nan mambali Honda, den nan bajalan-jalan jadi eh. Muh, betu Da. Deh, lameh den di lapau leh. Nak nio-nio baragak lah den kalua nin mueh nyo dah. Nyak den caliak sawah. Tapi lapau ko kok ditingga nyo ndak je ka ilang deh gah. Nyo ka di siko-siko nyo gah. Nyak urang bi bautang san kamari. Den segarkan lah pangana den saketek lu, den be kalua ka nin nah, den be baragak kalua nin mueh nyo. Lapau ko ndak ado ge nan ka maambiak deh gah. Kotak lah den kunci lah. Ai, pai se lah. Agak sanang lah den kalua ko ah. Ayo lah elok deh sawah ko ah. Tanam bisuak deh, tanam. Aleh, neh, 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 neh. Selamat pagi, dunia. Pagi hari lah, tangah hari pakak ah. Dari ma, Bang? Dari tu wali, tu wali. Sudah Pak Wali ka apo deh, ka kantua urang rapek, masalah koperasi. Deh, Pak deh. Sudah tibo sinan ah. Anak sekretaris ndak lah tibo deh. Pak Sek lah, alah tu baliak ni liak. Oh, tu beko ado acara ka baliak lamo atau santa? Jaleh pangana ni. Ah, bong, apo pakai parfum? Bong, bong apo baru bong nah? Bong balerang ah. Salang Honda, Bang. Tu Honda tu. Salang Honda deh. Lapau siap nian. Kan Bang di siko nak. Lai di siko lu. Ah, unian lah ko ciek beko, kok ado arago pandai-pandai lah jua. Pokok den jan sampai rugi, naian se arago duo kali lipek. Salang Honda ente deh. Kunci mah. Di sinan lah tai tu mah, ka dibawo kunci. Paliang pai duduak pai kawan ka 5 minik. Pelah, pelah. Ya, salang santa deh. Eh, bareh nak daro leh, duo leh. Lai. Kundak tu ado nak urang mapo nak masuak nak, nyo ado agak 50 karong sa. Nyo 14,5 nyo latihan sakarong. Sa biaso sa ambiak. Ka Damen. Simen bareh tan. Damen yo agak tinggi arago se, cuman barehnyo tu emang samato, emang rancak barehnyo gitu. Iko bareh samato. Bako lah den apo ka inyo. Iyo, bawa nak kamari contoh lu, beko kan jaleh lo kok kayu ka diambiak, kalau murah arago kan rancak, kalau rancak lah dah. Tambah angin baronda ku sek deh. Eh, sabanta makainyo 5 minik makainyo tu, tambah-tambah lah angin Honda dah, gai. Kuantan ka? Salang lu. Deh. Aku tukar siap bau. Bong kapo baris bong badan. Angek. Bah, tolong, Bang, ah. Yo. Yo lah sih Honda ke. Baru, ah? Ah, indak, Honda salang, ah. Tu lah sih. Yo, salang lah dulu deh. Deh, alun nyo baliak kalek ni lah. Mai. Ko den sasak angok den, den punyo Honda. Mano Honda den dah? Ah? Honda den tadi ma? Pakai di kalek, ko ha? Yo, ma kacamato se baliak, Honda tadi ma, nyo ma, nyo. Eh, dia salah Honda dulu, jan nak nyo pakainyo dulu, eh. Tapi udah sabanta ka lapau, lapau ma, lapau paing. Dia lah baliak kalek makai nyo do paralu, badia salah nyo Pak Wali ni punyo di. Iyo tu, paralu inyo se, paralu den, den. Antah ado peti masuak, antah ado proyek, antah ko. Pak Wali ni punyo dia salah nyo, lu saba salah. Dah tu nan paralu den, kok kacamato ko ndak bisa diracak dah ko. Yo saba lah lu, saba, saba awak, Din. Aku nyo aku ah. Dinyo tadi nah. Mano Honda den, Bang? Honda den ma? Honda. Sini nah. Honda den tadi ma? Honda mo, Honda, Honda mo. Yo Honda tadi den paguno lu, ado salah ado panjul tadi. Antu Honda den, ma ado Honda, ado Honda panjul salah ni, eh. Honda Scoopy tadi baru den bali lu nah, patang den bali. Urang karajo tu, karajo tadi urang tu. Dia nyo Anti Wali tadi. Piang Anti Wali di ma, eh? Anti Wali tu di Anti Wali nyo. Ana di ma? Honda, Honda tadi ma? Honda ma? Honda nang pakai tadi, nang salang di. Motor. Ayo tu. Motor ma tu? Ma, ma, Bang? Salang di sa. Ka ma, eh? Tu mangang suku mani lapau, eh? Ado, panek den tu, di siko tu. Ah, nyo bawa di sa lu nah, tunggu sa lah. Yo, manga kok basalang-salang ka urang, tapi den ka udah manyalang tadi, ni maleh ni keko-keko ngah. Iyo, kaleknyo do paralu tadi ngimbau di Pak Wali tu, den salang sabanta. Yo, ndak ado urusan dah, Jin. Ni panjul urusan ni lah Honda, eh. Ndak ado Honda, Honda. Yo, den urusan yo udah nyo dah. Udah, udah salang-salang Honda ka urang, den ka udah, den salang situ tadi nyo. Ko lah nyo bawa lo dari sa. Tak kama-kama Risa tu kini. Eh, sabalah awak, Din, padusi tu ka mano nyo ka pai, deh. Paling-paling siko-siko tu, dapek kawannyo. Ko paralu nyo nah, tunggu sajo. Atu ko bara den dapek makai Honda den lai. Alun pueh den mamakai Honda lai, deh. Andeh. Deh, panek mambali sajo den. Eh, alah, Din, sabalah, Din. Iyo lah, suah dang di lamak ambo, Din. Iyo lamak nah, patang den bali lu. Rancak. Rancak skot mungko lah den tuka. Iyo, den tadi den cubo lah malayok-layok mah. Deh, stabil banyak. Sabalah, tunggulah antah. Lah dak lamo, eh, Bang. Tak tantu den, den magi ka lauik tu. Ah, mintak Honda Risa ko. Hah? Den magi ka lauik. Ah, mintak ka Risa ko. Tu lapau, eh? Tu lapau, bah. Malah ka den bawo lapau, den lapau sajak tahun 90 siko lapau nah. Tukang mangai ka den bawo-bawo lapau tu. Tapi inyo kang nitik ni. Iyo. Kawan cilok ang tu. Ndak. Memang apa dia sini? Ah, sabalah, Din, tunggulah, Din. Tunggulah lu. Ni Risa ambo ceknyo. Yo udah tadi ka lapau bantang Honda den tu baliak kok nyo salang, dak bisa liak nyo salang lo liak betuah. Tadi nyo salang di kalek, Din. Den do paralu di muko den, Pak Wali nelepon inyo tu, den salang ka inyo. Ko lah patang lah sanjo ari mah dah. Jak ku sabaleh den salang Honda ku dah tadi den, deh, andeh. Sabalah, Din. Deh. Baru Honda nyo leboh, eh. Iyo. Ayo, pitih, pitih, ndak. Hah? Pitih, Den, pitih. Pitih, pitih, ndak? Ma, bapitih se indak lah. Lai dong pitih tu. Ha, lai ko. Ha. 5.000. Iyo, jatuah. Kenapa ngana jalan timba, ya? 5.000 pitih heboh ni. Pangana nak di badan tu iyo basalang-salang Honda den kurang. Tanyo lu, Honda sia ko, Zul? Honda sia ko, Zul? Kan rancak tu dah. Hat. Risa tu lalu ah? Ha. Sa. Ha. Yo. Andaknyo, pemainnyo nah jo kawannyo, nah, dia anaknyo pakai, dia anaknyo cubon. Eh, andeh. Tu ka mano lah bilo lu lah den ka dapek makai Honda lah, japatang den bali lu. Sabalah nanti, tu kok ndak namuah dapek bini, panggageh, panyasak, ndak panyaba ti alah. Itu ka mano lah Honda den tadi baa carito, eh, Honda tu ka ma? Deh, andeh. Baa lah den mangecek sudah ko dah. Eh, keras peruik den sudah mah. Eh, andeh. Woi. Oh, baranti lah, baranti lah. Turun lah dari Honda den tu. Turun lah, lai. Baru? Yo turun lah, lai. Dak den mambali patang, den dak dapek mamakai. Anjak lah, lai, sa. Anjak lah, lai, sa. Kalamak di awak sa, mambuek raun ili mudiak mah. Anjak lah, lai. Den gina raso memiliki mah den ko ndak Bang Kalek mah, den manyalang ka Bang Kalek tadi. Memiliki, memiliki. Den patang den bali rumah sah. Caliak minyak Honda den, den santiang, sorang santiang. Yo manga baambiak lo kunci Honda den tu. Eh, den iko Honda Bang Kalek, Risa manyalang ka Bang Kalek di siko ko, eh, den kalau kayak, kalau iko Honda den. Iyo, kalau Honda den nyo salang dek Panjul tadi, nyo salang dek Kalek, atu dirimu yang manyalang. Eh, tu ndak urusan den, den siko manyalang. Iyo, urusan kan lah tibo, Kak. Lah tibo di lapau, punyo kunci Honda den tu. Minyak Honda den kan lah abih ko ah. Bolah ka abih. Marah mu mak ko. Ndak ado marah-marah doh, ndak ado ko mano bali Kalek, ndak ado merek Kalek, carilah ka kolong-kolong Honda tu ah. Ndak ado bali Kalek iko doh ko. Den mambali patang. Patang den bali lu. Iko iden ndak lah ado merek. Iyo lu ado lagi lah doh. Eh, Honda. Marah mu mak ko. Marah mu. On kunci Honda tu sah. Ndak, den lagi, den nunggu Bang Kalek lu. Den sasak cirik mah sah. Capek lah. Yo cirik se lah, ko Honda Bang Kalek mah. Tu tinggi na raso memiliki wak namo nah, ko den dari tadi bakatai-katai je lah, ko Honda Bang Kalek ngah. Den manyalang ka Bang Kalek. Lah, tunggu can siko lu, standaran Honda Bang Kalek ko lu. Nah, taragak punyo awak, nampak barang rancak punyo awak can sado. Yo, capek lah Honda den tu, kunci tu ah. Eh, marah mu mak ko. Marah mu mak ko. Marah mu.